Borjan ang kangalong BJP asong pen vote ke hangamay ke pado. Assam Cabinet Minister Pijus Hajarika lapen Dr. Tuliram Ronghangatum Raju Tiswaphan vote kerek biamay ke pado. Charti marongalong CPIM Lasaihem kang pula pen candidate Chondroti Mungaphan kang thum karnia sai kedeng. Kardom Karbianung live prime time birta long pen angtona birta chethan punek sinai. Lakhain koraisi Borjan MSC constituency ang kang pen BJP pen kache toidun surjorong paraphan vote ki hang piamai chengpon tanglo. Lason si Kuligaung Hanserong lapen mukhim arong pen chengpon si kedam tangaru ni phain korainer kep ani le thotta ada por phai kep por pen vote ke hangamai paduponlo. Bangso Mayalong Amrajan LP School Bormanthi Bokajan Higher Secondary School Kavaram Birutaro arong lapen khatkhati Gandhi Garage along paduponlo. Teklong lo de ladak Borjanara BJP khan kon maning ke the kon ma aning ke dok ke dak klangdang dak ini ladak left wing right wing tamu klima bang tujuan dan nang baru paksi ada itu so election long ke haji bang so election long BJP yang ke haji bang ke dak klangdang lo hasil lo ke haji kon ke bang ke lage 100% ke haji lo Labangso kilik kapacet hangamaya long candidate Surjorong Par Abarim EM Jiwan Chandra Pathak Abarim EM Ramsing Tongbi Silpi Sikha Siring atung Chetong Dunsi kilik kapacet hangamaya long RDP dun. I have resigned from the post of Assistant Professor of Medicine from Guwahati Medical College. My only one motto is the development, to uplift the poor of my region. For the last 6 years I have been working for the upliftment of the people of my region. I have spoken in the assembly for our people. I have spoken for the martyrs. I have spoken for the Gaunburas. I have spoken for the all-round development of Karbi Anglong. Bokajan penananterang Karbi Anglong live. Korkanthi BJP Mandal Committee atum Chapatir Piponsi mass joining amai kapado. Bang solong program Racharya song pen BJP along kewang bang pharo police society maphan CM Abarim Dr. Tuliram Ronghang lapen Pijus Hajarika atum arideng pen kedeng pon. Kedam tang aru ni phaing koraner keparni Korkanthi BJP Mandal Committee atum Chapatir Piponsi samilangso ahithialong mass joining amai lapen kilik kapache thangamai kedeng. Bangso Mayalong BJP asong puthot kachapahai pontujia phan Korkanthia rara thengnu kaching thura sai ke claim ponjia phan thantekang lapen samilang solong Haraghat headquarter district lapen Sainik school Selampo lapen ladak bangsuri hinira Pharokre trok abang hubang phiatum woreng abar sai longponpo Mayalong program Racharya song pen kadok abe bang pharo police sosa bang hubang phiatum BJP along chepa ogdon Bangso Mayalong Alohia Manpen Assam Cabinet Minister Pijus Hajarika lapen Dr. Tuliram Ronghang Korkanthia Pharman BJP candidate Raju Tiswatum Pendanglo Pinang an BJP Songjapo Songjapiatum Chetong Dunrengji Mampini Congress Pen Mandal Congress Amaipu Block Congress Amaipu APSLC a candidate Kemantangaba Lapen ke Central Committee ke se Konchun Bang Barim Lapen ke Nuhila Congress Amaipi Pencenglok Alang Tungka Cerap Tunang Tukang Kipangong Peten Bang Haru Kora Ikeran Archer ini Mudah BJP Long Nang Cepat Mane ini kan Thek Long Mata Dia Raju Tisuke Ke Haitang Kan Biko Wara Tuma Ekutumi Biko Lapen Kedar Samilang Solong Kedar Prapkin Pen Soini School atau Iko Samilang Solong ke dak town committee dak declare along or pen chenglo de dak Karbi Anglong iltum nom kamathake jate PMAY ahe hoi pe ano tin tame ketulong ye phon jada ke Dong mukak pen Samsung ingti Karbi Anglong live
Amreng constituency arlo charchi malong CPIML Rachari Asong Asaihem Amreng constituency CPIML candidate Chandroti Mungari Dengpen Kangpupon Bangso Hud Amreng constituency CPIML candidate Chandroti Mungaphan Kangthum Karni Asai Kedengpon Bangso Mai Starville Hanse Pen Chariponsi Mayalong Aluhi Sarpo Aman Pen Amreng constituency CPIML candidate Chandroti Mung West Karbianglong CPIML in charge Pritima Inghipi Lapen RYA Klembang Bimoterang Lapen Pinangan CPIML Klembang Atum Chetongdun Bangso Mayalong Pen Karbianglong Autonomous Council Bang Phukang Bayalong Kosonsi CPIML Rachari Asong Amreng constituency Pen Kosonsi Kachepahai Thekjimapu Bangso Mayalong Pen Jethan Chimonpon Lapen lapu Pritima Inghipi pen Mayalong lam theke joy ponke Congress lapen BJP Rachari Asong atum hempreka men pen pinangan rar phan pachu bailo alang litum council chari deraphi non kopiloma keman lake theroni lapen jiri kindeng adak tobar ke ba lahenlo Congress lapen BJP atum ke claim ke dam amulo pusi Pritima Inghipi pen Mayalong lam the joy tekang si nona batai Karbianglong Autonomous Council kiliga longke CPIML party pena bangke bang fuji toydun lo la sidak 9 nong Amreng pena bangke Sonroti Mung lapen 7 nong Kopili pena bangke Binarong Pipi lapen 5 nong Rongkhang MSC constituency bangke Dilip Terang la si West Karbianglong bangke alang litum hansi dak toydun lo la son si longkre hini bangke hapu East Karbianglong anasi nilitum candidate bangke chitoydun iglo nang itum la CPIML pen Lilitum CPIML pen kacepade dunan kok ya lahen lo je Karbianglong long penangan dak Congress BJP etum sorkar cari lo boy fit sitame alang litum rara kemang bangke pacun pi peder lo kedamtang Congress sorkar hut sitame hempre ka bang pacun ceder lo la penon kedamtang non head non BJP sorkar alang litum sitame hempre ka bangke pacun pi peder lo dak alang litum bangke ningje peace and development po alam se ningje lo Sita peace ke koson lo peace ke do thekji ilitum laso dak theglong lo ningkan ke bang bongsi batai ini MOS chetok lo 2012 la ningkan bangke la bangke song throk pen sarkar atum lamdon chetok lo sita me kedamtang 2012 ka chetok ta nona da pleng plelang la penona ka chetok la ta kwan to ko chunji ne la ka por se ilitum chini po sita me peace ke Karbianglong long dong si dak ahok pet apis jong si donang ji pulotang te la bangke rara kemang hempe ka banga bangke pacun vek nang ji jiri kindeng pen Samsung ingti Karbianglong live Raratum methang asong ke jaba phan ning ka chethe ka bejok konat si ke me ning ka chethe ling along si chingbe dunason Lason si kedamtang aruni phayangkaraner keparni adapor phaikre isi malompen Phuloni constituency ke parlo Phuloni hemrongrang along songwe atumpen kangrang amai kangni Bangso Mayalong bidarong pipen mai chari ponsi Mayalong lakhahini Phuloni pen songwe pen MSC ka chapati dunja bangphu Rupsing Teron pen pidili pen ongdung araratum chetongdon Songbe along ongdung araratum mate BJP Congress TMC atumalong aninga che theka ve pena job nona phong MSC kangwaya hutke songbe mate Rupsing Teron aphan ke pahai ponji pa job bangsuri sosiatum chepa ogdun lapen TMC atum non bangsuri hini sosiatum chepa ogdun lang puta pachini pon lapen Phuloni Mondol Congress atuma bang amut kiamat songbe pen ki thudun Rupsing Teron alongsi chingbe dun lablu puta pachini pon Rupsing Teron kopia thesi songbe pen ki thudunang kopma lakhe non kasari bo BJP asong aphan ke paremji aphan athe BJP asong rar aphan ka chong thue tum aphong lo lapen MLA Dorsing Ronghang Phuloni rar aphan kilang le job ninging samse lase non MSC BJP pen ka che toidun kangbura kiling aphan le ka paremji kali bonta BJP mate Dorsing Ronghang aphan si paremji puta thanpon lapen aprang habit ke do huta rar phan kirai mate rar kisung ahut karjab duna bang lasi nonta rar kisung ahut karjab dunja phansi ji siklo pasi ninji ভাষী ৰাইজ সকল মই আন্তৰিক সকলোকে মই অভিনন্দন জনাইছোঁ কাৰণ আজি ফুলনিত নিৰ্দলীয় প্ৰাৰ্থীক হিচাপত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰা আৰু আজি মাছ জয়মী
এটা মেল হৈ গৈছে এই মেলত তৃণমূল কংগ্ৰেছৰ পৰা 2000 সদস্যলৈ আমাক নিৰ্দলীয় প্ৰাৰ্থীৰ লগত চামিল কৰিছে জইন কৰিছে আৰু বিজেপি সদস্যলৈ প্ৰায় 1500মান জইন কৰিছে আৰু কংগ্ৰেছটো এটা ছেট অথবা পৰা কলনী সমষ্টিত গোটেই ছেটটো কংগ্ৰেছে আমাক জইন কৰিছে মোৰ লগত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিব কিন্তু বিজেপিয়েও মোৰ লগত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিব নোৱাৰে আৰু বিজেপিয়েও কমচে কম নাই হ'লেও মোৰ লগত 50% ভোট কমিব মই নাই হ'লেও মই বিপুল বহুত লৈ আনি মই আশাবাদী আৰু মই ডাটা যিটো কালেক্ট কৰিছোঁ পাহাৰীয়া এৰিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বৰবিল উত্তৰ বৰবিল আৰু 28টা PS গোটেই PSত আমি Lapen pipot si Phuloni Mondol Congress atum atiluk kewang juima lake Congress atuma candidate kangbai pi ke chok chedera joksi bang nang lap luputa pachini pon Phuloni pendir chona rongpi Karbiang long live BJP asong pen kache pati do na bangphu Mongol Singh Timung dode sang sepen constituency arlo kache humri jutpo Ningkan pho pharman apun achak rat kangbai ponar nilake non kebang jivosi ka chiklo ni phai ner kebar nilo Karbiang long along long inkora trop MSC constituency along do de sang se vote ke ha mai kang ni pon theklong bonta pini nang lituma thengno nang ke paklang ponja birta lake lakha ner kep hamren constituency along Halapu APHLC atumpen ko an ma rara thengno long vote epaga pharman kapate bogdam la an sosesi BJP asongpen Karjabdun Mongol Singh Timung mai meeting kapadodam theklong kedam tang aruni phain kora trok arni pen rara kengria long kachetong dam angbong ki ongdung a vote pen ke hai pa mijang thexi klangpon kedam tang aruni phain kora pho arni kepadopon joint extended arni pherangke atum Athengno nangkapachini do na berta laposon henlo joint extended hetu local committee mondol committee all morcha 8ta morcha ase he 8ta morcha loi aji amar yase joint extended meeting ami patisu jate amare ahibologia council election ami bipul butot joy jukto jate ami hobo paro tarkere yar alap aluchona ami gotei body to loi pla ji aluchona korisu Labangso Hamren MSC constituency ar lo along long inkora isia phai local committee do La long inkora isi local committee along alang likachi humridam ke cheng siangkum ki juji dok dok lo Apor isi Labangso constituency along BJP along pen bang trok sia bang photum ticket ke hangdun klang lo Bonta non ake hai Mongol Singh Timung ticket kachapari deng pon along ninga klong pen timung akeng kamalong kache jordun ang taxi klang lo Bonta donatum esonalam Apor ke bang bom non ke bang jivo signi pioneer ke barni lake bang phukilik arnilo hal bang sorni ballot paper along pensi nangli vote jok nangji labang so vote ke jok ahut ake hai Mongol Singh Timong aphan ke kroyarat atum an serial number ko anang denglo vote ke jok nangpo nomor isi along sili tuma subi ke dopo along kaprega homasti gala kaprega lam hala ili tum chethanun ta lewe हमरे नफास इली तुम जथाने या पोर लसी आ बांग फुतिन सितमे इली तुम जथानम बो जथाना पो नंबर इसी लंसी इली तुम कैंडिडेट के दो लद्दाख से इली तुम थेंगनम पो को नंगे इली तुम आवांग फुतिन सितमे इली तुम मुंडी तुम जथाना labang sorni ral tum ning isi ka chingrum pensi BJP aphan vote jok nangji labang so vote ki pinang kokje ason kopilo chelang pepensi pidong arjana long si pinangi people of Pidong Arjana long Pinang Pong Jong si itum MPA pension oles pension lapen pini development pini lang punoy me punoy tawar punoy orunodoi ice cream le punoy lahai jong si lapen sang le punoy lahai jong si itum kelang angji punotang te BJP apan vote pisi puthot BJP sarkar pensi itum laya bostu longpo belega sarkar belega dagwa honelo News report Rongbong Terang Karbiang long live
Tuni prime tama birta kila pon si kang tonik lo.